Phong sirkep Umkhirmi presbytery ningkan esek ameipi mesen pen kapaman pon. Umkhirmi presbytery mothade pastorate langsomepi amonduli along Phong sirkep Umkhirmi presbytery ningkan esek ameipi mesen pen pachun papling ponlong pamilo. Labang some long moderator Guru Sar Benar Singh ingti pastor in charge pura langso pastorate pen mechari ponsi kedam tang ni phaing kora phli pen cheng ponsi tang ni phaing kora trok bhom kuru an mesen pen mei pajut ponlong lo. Labang some long arna makam ke klem monduli asar akimi bang nerkep atuma phan sitami bhom kuru adap por phai kep arnam aphan kangdu kardom ami along Umkhirmi presbytery amen pen ordination asai tami Guru Sar Benar Singh ingti pen pipon longlo. Lapen labang some long pastorate kethom Umkhirmi pastorate pura langso pastorate mothade pastorate risonimso atum pen lun cheto sitami parju ponlo lason thak thaksi pastorate kethom ingjir marli ame atum sitami lun cheto parju ponlo. Labang some long kadokavi kachetong amuluk laki bang pharokre phli sosia amuluk chetong ponlo. Amring pen Edward Timung Lotiki News Karbianglo.